Dziś
Twoim.
Дорогі браття і сестри, wszystko, що добре, кінчиться безкрутко. Так і ото спосіб нашої церкви православної Świętej Тройці Любінні Гнесли старалися ще приказати радість, цілого року, котрий входить століття окотефалі нашої церкви, jest nim czasem bardzo wyjątkowym, bo każdy z nas przygotowuje się do świata Rożdestwa Chrystowego. Pragnę Wam pożyczyć najszczersze życzenia zdrowia, szczęścia, błogosławionych świat pełnych ciepła rodzinnego i Bożego błogosławienia. Żeby szybko to, co stare w nowym roku nie do końca udane, minęło, wyszyło się w tym roku, a nowy rok, żeby rozpoczął się każdemu z nas z Bożym błogosławieniem w pełnym szczęściu. Jeszcze raz, bardzo serdecznie w imieniu całego choru naszej Cerkwi Prawosławnej Świętej Trojcy w Lubinie pod dyrygenturą pani Ani Adrianow, której serdecznie dziękujemy za ruch powodzenia, za wsparcie duchowe, za poprowadzenie naszego choru. W taki oto sposób, kiedy zmezwamy dnes razem prowesty do tu naszą świętą niedzielę. Bardzo Wam dziękujemy jeszcze raz za wszystko i wesołych, szczęśliwych świąt. A teraz już ostatni film, jaki chcielibyśmy przed Wami wykonać. Dziękuję. Sława Jezusu Chrystusowi.